Boy, iya boy. Boy, dari mana kau boy? Udah di luar boy. Wah, join nggak boy? Ini punya segmen baru nih. Segmen apa boy? Ano, apa tuh namanya? Apa tuh lagi? Segmen seram boy. Segmen hantu, seram. Segmen setan nggak boy? Kan, Urban Legend, Pak. Apa kan kau? Boy, selesai kau boy. Apaan kau boy? Boy. Oke boy. Jangan coba marah. Kamu masih kerja nih kah? Segmen apa tuh? Urban Legend. Tahu boy. Oh, kamu takut kah? Tanganku sini. Kau datang belakangan kan tadi? Betul. Baliknya apa boy?
urban legend. Pastikan Anda bersama kami setiap malam Jumaat jam 8 malam hanya di Urban Legend Labuan dalam Live Talk with Hura DJs. Selesai. Jangan lampau main asap, udah baik. Mana sudah yang tadi anjing-anjingan tuh? Siapa kan mempoging nih? Sandi benar. Tiap-tiap minggu mempoging, bah. Alright, selamat malam kita punya viewers semua. Apa kabar kamu orang? Kabar baik. Kabar baik. Aku salah. belum tanya kau. Salah. Karang. Salah lagi. Kau karang ku nanya. Hah, karang. Mungkin kita boleh shout out dulu siapa-siapa yang sudah join kita punya segmen malam nih. Ya, kita ada Shima Edi sana. Akatsuki Pen hadir. Hah, mantap. Hadir dia bilang. Belum Mantap. lagi apa-apa sudah. Sariana. Kita ada Sariana Brother Aslam juga. Peropala. DJ Adi Party in the house, yo. Ya. Karena aku sebut namanya Panu nih payah nih. Muhammad Nur Saiful Lizam Fadil. Alright. Siapa kah? Macam kanal. Oke, sebelum itu guys, saya selamat datang ke segmen baru Live Talk with Hura DJ ini. Ini adalah segmen Urban Legend Labuan, di mana kita akan berkongsi cerita yang sedikit seram-seram macam itu kan, dan sedikit Cerita Saitan yang menakutkan. Kalau kawan kami itu yang tadi kalau kamu lihat yang intro video klip atau apa yang kamu buat aninya? Cerita cerita setan. Selesai. Ini adalah segmen Urban Legend Labuan. Kami akan mengongsikan cerita-cerita mistik dan juga cerita-cerita seram yang ada di wilayah Persekutuan Labuan ni lah. Yang macam itulah. Tapi kami juga nasihatkan semua kita punya pendengar-pendengar viewers jangan terlalu taksub ataupun percaya dengan cerita ni. Kami pun indah mau kamu sangat percaya. Sebab ini cerita yang dimana ceritanya tidaklah ada kepastian ataupun kebenarannya, dimana ini adalah satu cerita yang kita kongsikan. Kalau untuk bilang orang kamu mau tahu lebih lanjut atau mau cari banyak, kamu kena buat penyelidikan sendiri, kajian sendiri sama ada cerita itu betul ataupun tidak. Dimana kita hanya berkongsi cerita sahaja. Ya. Sebelum kita teruskan lagi, kita baca dulu lagi. Apa nih? Kan bertanya aja aku sama kawanku seorang di sebelah aku nih. Set Joko sah. Tahu sudah aku. Berapa kali Jumat? Berapa kali Jumat?
Tadi kau kemari oke aja perjalanan. Oke. Nggak Sampai ada yang- kemari sajok. Sajok ah. Oh. Nggak ada yang ikut juga lah. Cetah. Kenapa minggu lepas sajok, minggu ini sajok. Kan. Kepala Sudah aku gatal. nyamuk kemarin. Tinggal 3 kali Jumat kan. Hari ini Jumat pertama, ada 2 kali lagi baki. Jaga. Jangan. Sekarang jadi bahan tuh sama members yang di dalam itu. Kan? Sementara kita tunggu kita punya viewers yang lain join. Ya. Jadi jangan lupa untuk share guys. Ya, Kasih share dia dulu. Akatsuki Pen. Si Syak pula nih. Awi, ya lah ni. Lawakan bajunya Chelsea. Baju anu apa nih? Siwa bah untuk yang Jangan lupa wah, episode kau ni ini. lupa nih. Apa kabar admin? Terima kasih admin Iya, admin. kerana menyetujui di mana segmen ni kami yang minta admin menyetujui membenarkan. Akhirnya dia membenarkan kami je membuat segmen ini adalah minggu kedua sudah. Ya, episode Kalau minggu-minggu kedua. yang lepas atau hari itu ada sedikit error-errornya. Jadi kita akan coba perbaiki. Mana yang salah itu kita baikilah nyurangan. Yang cuma itulah. Tapi nya admin nih mana kuyuk tadi ya? Kuyuk tadi Hilang. yang diseng atau tadi? Ya, kami masuk je lari takut jangan. Baluse ya. Baluse ya boy. Baluse. Selesai boy. Rambut ngam sudahnya panjang, tinggal pakai baju putih saja lagi nih. Atau bisa. Selesai. Oh, jangan dimajal yang barang-barang syirik atau jangan lupa dibuat sakit toh nyemo. Tadi ku nampak ada orang belakang pokok atau mana tia ya? Mana? Ya, kayak baluse sama kuyuk tadi. Kami datang masuk dia orang pulang yang lari, heran ku. Kan? Ilmu. Itulah. Ilmu. Aku bukan je ilmu lah, tapi nya orang jangan dicoba-coba. Jangan, cukuplah tu. Jadi untuk minggu ni kita akan berkongsi 2 cerita di mana cerita kami petik daripada salah satu blog yang apa blognya tu? Aku lupa sudah. Di mana ceritanya yang salah satunya lah. Ceritanya pengalaman seorang sahabat kita ni yang dikongsikan di sebuah blog di mana ceritanya berlaku yang lebih kurang bilang orang yang belas-belas tahun sudahlah. Di sana dia nyatakanlah tahun berapa. Cerita pasal sebelum kita cerita pasal kongsikan cerita tu, aku kan tanya kau biasa dengar kan yang Six Sense ni? Yang bahasa Kedayannya. Kalau orang putih yang manggil bilang orang yang hijabnya terbuka. Kalau dalam bahasa yang Indra. Kalau suku-suku lain dia sabutnya mata ketiga. Biasa kau dengar barang ni? Biasa. Ada kau kawan-kawan cuman ni je? Ada. Ada? Ya ada. Coba kau kemari. Kita minta lihat Kenapa? mana tahu ada di sini. Pol. Apanya si Cima di kuburan siapa tuh kan? Ngamtuk 2 orang. Sebenarnya bukan kuburan kami. Aku pun dah tahu. Datang-datangannya kemarin tadi ada kuyuk sama yang orang di belakang pukul tu hilang. Aku rasa itulah dorang punya tu. Kita juga ada siapa lagi nih? Siti Safura Don. Assalamualaikum dulu. Malasku. Waalaikumsalam. Ini bukan namanya, kalau kami manggil namanya Siti Payung. Oh, Siti Payung. Siti Payung, cerita hantu nih. 2 ni lagi hantu ni kali ya. Brother boy DJ Ade, Six Sense Group Band kata bukan. Six Sense Norwich bukan. Six Sense tu ya bilang orang yang yang Ngam juala hijabnya tapi. terbuka. Ya ada mata ketiga lah. Yang mudah merasa dan mudah terlihat dengan barang-barang halus satu. Ngam jo tu boy. Ngam jo. Band. Yang aneh kopi ori. Benar. Siksen ini kopi ori. Dah batal lagi nih. Kan? Siapa akan main vape dalam studio kau asap kapul-kapul. Indah ada. Jangan macam-macam admin. Kami benarnya berduanya. Yang nyatanya, tapi yang dah nyata benarnya ada lagi lah. Belapan. Tapi dah akan disambut payah. Aku nampak bagus tuh di sengmu atau ada tuh mana ya. Selesai boy. Rumah di belakang itu belum tutup pintunya. Ndak kau bagi tahu jiran itu suruh tutup pintu. Aku khawatir pulang ku karang anaknya keluar. Mati ya. Sunday wow. guys.
Siapa-siapa yang baru join kasih share dulu. Kita ada Wan Nazirul Wan Awang. Nazirul. Mantap Syak. Mantap kan? Yang hanya Thank you, mantap thank aku you. indah. Thank you, Rul. Kak Mida. Thanks hantu ikut baramu. Benar bah? Benar bah Kak Mida? Usah saya Kak Mida. Yang putih kah? Yang cuani-cuani kan? Apa? Kita bako Jausen. Oke, kita cerita balik pasal siksa na to. Aku pernah juga dalam kalangan-kalangan keluarga yang mempunyai mata ketiga ni lah yang panca indera, hijabnya atau terbuka, yang Bukan mudah panca melihat, indera, dan nada mudah ya. merasa. Oh. Lepas tu kadang-kadang ada yang mudah terasuk tuh. Ya, yang cuma tuh mudah kerasukan tuh. Mudah kerasukan. Kebanyakannya bilang orang kalau macam budak-budak masa kita umur muda-muda atau ada memang kebanyakannya yang mudah cuma tuh. Mudah melihat. Kan budak-budak mudah melihat. Biasanya kanak-kanak lah. Kanak-kanak kan. Jadi ceritanya kita akan kongsikan nih adalah salah satu ceritanya, ada 2 cerita untuk malam ni. Salah satu ceritanya ni adalah yang berkaitan dengan yang sixth sense ni lah. Di mana ada seorang sahabat kita berkongsikan pengalaman ceritanya. Ini bukan pengalamannya sebenarnya. Ini adalah cerita daripada kakaknya. Kejadian ini adalah kejadian kakaknya, dan dia berkongsikan cerita tentang kejadian itulah, kakaknya punya kisah benar yang dialaminya sendiri. Kisah benar yang dialaminya. Di mana kakaknya ni masa umurnya masih muda lagi, dia punya hijab ni terbuka, di mana dia ni ada sixth sense. Mata ketiga lah. Semua takut sabut. Auba di belakang motor. Bana ba kami dah jangan macam tu, kami dah selesai, kami dah. Kami karang ni tutup tak kita. Sudah tak kali. Jangan macam tu. Kau selesai. Matamu tu jangan koletku macam tu. Palu. Ya, begitu. Apanya si Siti kau baca dulu komen tu. Apanya si kau tu kan dulu berbalut di belakangmu tu. Selesai kau Siti Payung. Orang putih bilang anggota. Simpul. Apanya lagi ni? Bermain atu dulu. Selesai. Antap bermain atu dulu. Si Peng mudah melihat tu mata ketiganya. Kalau lihat lipas cepat lihat tu. Abang sewang. Kalau ikut cerita dari beliau, aku pun memang ada mata hijau dulu. Ada mata ketiga terbuka, tapi sudah diubati lah. Diubati hilang dia. Tapi yang mata keempat atau ada. Mata keempat yang pasal disebut admin atau jangan main-main. Jadi siapa-siapa yang belum kenal atau kelemahan gue lah. Jadi aku mohon jangan pasal pernah terjadi juga orang pemainkan aku barang atau sampai jadi gaduh. Sikit lagi arwah orang tu. Jadi jangan. Tadi seram sudah tu. Ani berbalik ku Baibon. Ndak apa. Jangan terlampau diseramkan Paul. Karang lain jadinya nih konti nih. Studio kita ni. Aku kalau buka spek nampak. Ku nampak, tapi mun makai spek nampak tu. Tu. Benar bah? Coba try. Aku mau melihat coba try dulu bah Paul. Try Paul. Mana kau Paul? Nyaut. Ndak berbaki lagi 2 kali Jumat. Okey. Jadi kita ndak membuang masa. Sekarang pun kita sudah ada viewers bilang orang sahabat-sahabat kita ni mungkin ada yang memang suka dengan cerita-cerita seram. Dan selamat datang ke kita punya segmen Urban Legend Labuan, di mana cerita kita akan kongsikan adalah cerita yang terjadi di wilayah Persekutuan Labuan. Ini adalah sekadar perkongsian. Kita tidak mau menyinggung siapa mana-mana pihak juga. Ini adalah sekadar macam aku cakap tadi. Cerita ni kita tidak ada kepastian ataupun kebenaran, sebab ini adalah sekadar perkongsian. Kalau kamu mau tahu lebih lanjut, kamu kenalah jalankan penyelidikan sendiri ataupun kaji sendiri. Alright? Jangan terlampau takut dengan percaya. Tapi yang barangan ini memang ada. Iblis setan ni memang ada. Jadi selesai. Apanya lagi? Sisi payung ni. Yatah anugerah batu mun rabun. Andangnya cuma tu benarnya. Baju mira ya usai. Alright, syarat kita ada MC Saleh in the house yo. Alright. Jadi siapa dulu ni? Aku dulu kah kau dulu? Kamu mau di awesome dulu. Awesome lah. Benar bah. Sekarang tiba-tiba ada tangan ketiga susah gitu kan. Ada belakang karang hujan. Makanya dulu. Aku dulu lah. Oke. Kamu orang sudah ready kan ya? Kasih basar-basar sikit itu sound telepon supaya kamu orang boleh dengar lah. Alright, cerita pertama yang kita akan kongsikan ni adalah cerita rumah sewa berhantu. Di mana ni adalah cerita daripada sahabat kita.
seorang sahabat kita yang kami petik dari blogspotnya, mengisahkan cerita daripada kakaknya, di mana kakaknya ni mempunyai sixth sense tu lah, ataupun mata ketiga. Jadi kalau kamu orang sudah sedia untuk kami kongsikan ceritanya, jadi jangan kemana-mana guys. Pasang ya. headphone. Aku pula yang macam Sarah ni. Kan aku kan standby efek-efekku dulu. Mana efek-efekku supaya kamu orang pun merasa suasananya. Boy, jangan kasih ketara. Aku pakai speaker nilai. Bada ba? Selesai kau payung. Alright. Ceritanya bermulanya ceritanya ni sebenarnya sebelum tu aku ceritakan, aku pada beritahu lagi, rumah sewanya ni berdekatan dengan kawasan hutan di wilayah Persekutuan Labuan, di mana kita tidak akan sebut nama tempat ataupun di area mana untuk tidak menyinggung mana-mana pihak dan juga menjaga keamanan yang tuan punya rumah dan juga orang yang menetap di sana buat masa inilah. Tapi cerita ni memang sudah cukup lama lah. Alright. Siapa lagi malah takut terlihat ni yang baru masuk ni ada yang ya. Okey. Antu turbo sudah masuk. Bila kita akan start ni. Alright. Okay guys, jadi kalau kamu sudah sedia, kita akan bermula dengan cerita kita. Macam mana ceritanya? Alright. Kisahnya bermula macam mana? Waktu tu pagi, dalam kurang lebih jam 3 ke jam 4 macam tu. Sebab suasana masih sunyi dan sepi, gelap lagi. Jadi kakak aku pun dah pasti je jam berapa ya tersadar. Agak-agak dengannya lah dalam jam 3 jam 4 jam tu. Kakakku yang nombor 2 ni sebilik dengan kakakku yang nombor 1. Diorang tidur berdua di atas tilam yang bahasanya size queen, nada katil. Aku tidur dengan mamaku. Malam itu umur aku masa tu baru 7 tahun. Jadi andangnya macam itulah, suka merayap malam-malam tidur arah beliau. Waktu kakakku tersadar tu, dia nampak macam ada lembaga hitam. Lembaga hitam yang kecil bulat di bawah pintu biliknya. Kakak aku kan masa tu baru terjaga, jadi malas saya kan bangun. Lagipun dalam bilik itu cahaya samar-samar, yang ada pun cahaya dari cahaya lampu damit yang dia lupa tutup masa belajar tadi awal petang. Jadi malaskan bangun, dipajamnya balik matanya. Tapi pasal dia ragu-ragu tu masih je belum dapat terlalap, bukannya balik mata melihat barang itu. Dilihatnya barang itu macam makin hampir. Jadi perasaan kakakku tu mula anda sadar, mula anda senang. Pikirnya kucing hitam kah tu, tapi ada juga kucing hitam bentuk macam tu. Tutupnya balik matanya. Masih lagi yang memikir. Kali ketiga kakakku buka matanya. Kali ini jelas kakakku terlihat apa yang dinampaknya adalah lembaga hitam. Yang dinampaknya itu sebenarnya kepala yang berambut panjang tanpa badan. Rambut lembaga itu menutup muka dan selabinya mengurai ke belakang. Punya main laju jantungnya berdagu masa itu, macam tercabut dengan jantungnya. Bilangnya Munya akan menjarit pun dah ada guna. Dadak bahkan boleh dibuatnya. Apalagi kakakku tarus tabak umat kamit membaca ayat-ayat kursi, ayat-ayat suci Al-Quran, atungan yang terlintas di pikirannya. Apalagi baca sampai ya bunda tahu lurus ke indah dibacanya. Pasal gara-gara ketakutan itu. Bayangkan saja barang itu dalam jarak 2 meter dari tempatnya tidur. Kakakku tu tidur di atas lantai beralaskan tilamnya. Jadi dicubanya membanguni kakakku yang sulungan ni. Ditandang-tandangnya betis kakakku yang sulungan ni akan membangunnya. Tapi kakakku yang sulung ni indah je tersadar, macam yang tidur mati. Jadi kakakku teruskan juga membaca surah-surah dengan sekuat hatinya supaya barang itu hilang sambil dia nutup matanya. Kali dah bata tu dicuba bukanya matanya dikit-dikit. Dilihatnya barang itu dada sudah hilang, macam kabus sebenarnya.
Apalagi kakakku ni menangis sambil menggigil badannya. Perasaan takutnya tuh rasakan pingsan katanya. Pasal umur kakakku tuh masa tu baru je 13 tahun. Bercampur lagi dengan perasaan marah sebab kakak sulungku yang tidur mati atau dibangunin di tandang-tandangnya batis. Langsung Indah sadar. Tapi nasiblah barang atau Indah ngacau ya. Indah merasuk araya. Sampailah esok paginya baru dia bercerita. Kan yang kau. Terbawa kita ke sana tadi. Seram benar tuh ceritanya. Kejap kau. Dabak-dabak jantung kau deh. Tadi bercerita pun. Alright guys. Ikut kita ke sana tadi tuh. Itulah ceritanya yang kita kongsikan untuk minggu ini. Jadi, ada yang tabang telepon tadi. Baik tah. Di balik telepon baru isok atau Makai speaker tadi kan. Siapa suruh mijik kan? Itulah perkongsiannya tuh Syak. Kan? Kadang-kadang barang ini bila dia masih muda-muda memang macam itulah. Yang mudah terlihat, mudah merasa tuh. Kan? Padahal tuh time tidur tuh Aku kadang-kadang biasa aku tuh bangun. Kadang-kadang malam tuh kadang-kadang belum tidur. Sama tuh aku pun pandai terbangun dia. Nggak tidur sama sekali. Tapi aku terbangun lapar boy. Kau masak apa lah? Hah? Apa tak kau makan? Apa tak kau masak? Tidur. Tidur. Lapar. Orang lapar bangun masak boy. Macam mana ada yang tuntang-tuntang di dapur ndak akan masak tuh. Kami bila keluar Michael Jackson Thriller. CMC Saleh. Alright, itu adalah perkongsian kita minggu ni. Itulah cerita pertama. Nanti kita ada lagi satu cerita akan kita kongsikan. Nanti DJ Syak akan cerita ceritanya. Tapi sekali lagi kita mengingatkan kita punya viewers juga, jangan terlampau taksub ataupun mempercayai cerita itu adalah sekadar cerita. Dan juga itu cerita itu kita petik daripada salah satu blogspot yang dikongsikan. Kalau kamu mau tahu lebih lanjut kamu apakah kamu boleh jalankan pendidikan sendirilah, buat kajian sendiri, jadi paranormal gitu kan. Tapi kita pun tidak akan sebutkan lah, memang dah boleh disebut tempat area di mana kawasan itu berlaku. Tapi ianya memang berlaku di wilayah Persekutuan Labuan, di sebuah rumah sewa. Itu ya. Jadi ceritamu boleh sudah nih. Habis sudah ceritaku nih. Kan? Tapi sebelum itu aku kan tanya kau juga nih. Yang pasal ceritaku tadi itu. Apa pendapatmu? Yang bilang orang yang mungkin ada sahabat-sahabatmu yang pernah mengalami macam itu kan, time tidur terbangun tengah-tengah malam ketandas, ada orang ikut. Pada pendapatku lah boy kan gitu. Takut kan enggak? Takut. Takut Tidak ada uraiannya sini. Tidak ada uraiannya. Aduh. Alright, siapa yang baru join kita punya live session untuk segmen Urban Legend Labuan, di mana kita berkongsi cerita di sini. Keep sharing guys, jangan lupa untuk share juga. Siapa yang kita punya viewers yang baru tuh jangan lupa untuk follow Facebook page kami juga, yes, di mana kita setiap minggu ada segmen Vibes of the Island dan juga hari ini Urban Legend Labuan dan besok kita ada Sanchez live. Owner penjaga rumah. Kali jual lah, benar. Mungkin jual lah. Owner punya penjaga rumah. Tapi itu kejadiannya masa dorang masih damit-damit, kan? Umur masih damit-damit. Biasanya budak-budak memang macam itulah, mudah terlihat atau kan? Persoalan, adakah yang pasti kaki yang ditandang atau kaki kakaknya?
Nombor 2, DJ 2 ini dari golongan mana nih? Jin kampung mana tuh? Kenapa kakaknya Indah berteriak? Macam mana boleh kamu keluar dari asap itu? Atau soalanmu nanti kami jawablah. Mau dijawab mana nih? Mau dipilih Tuan nih? Muhammad Nur Saifulizam Padil ataupun sekarang kita akan rumuskan. Okey, untuk kita punya perkongsian cerita seterusnya ni, ia ni adalah pengalaman dari brother Pengalaman kita. daripada Cok, saya bagi sendiri. sikit infonya apa ceritamu ni? Okey, kalau yang daripada cerita aku ni, memang aku sendiri yang mengalami Ini pengalaman benar lah. pengalaman benar. Memang kisah benar. Kisah benar. Tiada yang benar melainkan yang benar. Oh, cuma itulah. Ah. Okey. Jadi kau takut lah ni? Takut yang hari tu, hari ni ndak. Sekarang mulai. Sekarang mulai pelan-pelan. Mijik pandai hilang dalam asap. Pandai hilang dalam asap Atau ya. Kita juga ada Rosalina Ya, Erli. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yes, selamat malam. Atau ya. Baik ya, bagi salam ya malam ni. Ada si Cul. Si Sampitit. Ku tambah Pol. Nama Kak Lima tu ada dalam cerita kita ni. Indah ada. Tu Kak Lima. Andangnya kami bawa ya supaya kamu terhibur sedikit dan luan seriusan ini. Yang terkajut tadi tu. Baik taga ke dapur minum air. Jangan lupa toleh kanan kiri belakang. Jaga kamu, ada hantu masuk, hantu manok. Ku tema Urban Legend juga. Selesai. Jangan ada yang kan nyanyi lagu apa? Hah? Lagu apa tu? Jangan tu. Lagu Maya Karin punya movie tu kembalikan ke? Apa Bisa. tu? Oh benar. Oh, lagu Maya Karin tu bang. Pulangkan. Pulangkan. Oh. Jangan. Jangan macam tu le. Jadi mungkin sebelum kau start cerita dulu, Syak, kongsikan sedikit lah tentang yang kau punya cerita ni yang kita akan kongsikan nanti. Sekejap lagi kita akan bagi kau bercerita. Mungkin kau boleh bagi clue-clue sikit. Boleh. Yes, kita juga ada brother Azli Bob. Yo, selamat malam Bob. Terima kasih kerana join kita punya live. Yes, ini adalah segmen Urban Legend Labuan di mana kita akan berkongsi cerita, di mana cerita hanya sekadar cerita, tidak ada kepastian ataupun kebenaran. Kalau kamu mau tahu yang kepastian dan kebenaran, kenalah buat kajian sendiri. Dan kami minta juga jangan terlalu taksub untuk mempercayai cerita ni, sebab ianya adalah sekadar penceritaan dan juga kita buat ini adalah sekadar hiburan. Jadi cerita yang seterusnya, ayo antu manu selesai lagu Fever Night bah, sebab ia dah malam tu selesai dorangan ni. Ya. Okey, Syak. Okey. Apa ceritamu ni? Okey, kalau yang daripada aku lah. Cerita ni memang cerita benar yang aku alami sendiri. Cerita ni berlaku sekitar tahun 2010. Oh. Macam tu ceritanya. Macam tu. Kejap aku masangkan kau sedikit efek dikit supaya lawa dikit. Okay. Supaya kau boleh berkongsi ceritanya. Ya. Kan? Aktiviti berjalan malam kami bermula pada jam 8 malam. Kami semua berkumpul di sebuah taman di Batu Menikar. Sebab itulah checkpoint kami yang pertama. Perjalanan kami melalui Bukit Kubung, Lubuk Temiang dan terus ke Tanjung Aru. Di sana kami berhenti untuk berehat. Kiranya di sana itulah checkpoint yang kedua. Kami berhenti berehat untuk minum dan menghilangkan penat. Jam pun masa tu sudah menunjukkan jam 11 malam. Suasana masa tu sunyi dan sangat menyeramkan dengan keadaan sekitar yang masih berhutan. Jadi masa tu salah seorang sahabat kami mengambil gambar untuk dijadikan kenangan. Dan kami pun berkumpul beramai-ramai untuk mengambil foto sebelum meneruskan perjalanan kami. Sahabat kami pun melihatkan gambar yang sudah diambil tadi sebelum kami meneruskan perjalanan. Dalam gambar tu tiada apa-apa yang mencurigakan. Selepas itu kami pun meneruskan perjalanan. Dan keesokan malamnya sahabat kami membawa berjumpa. Sebab dia mau tunjukkan foto tu ada sesuatu yang pelik di dalam gambar tu. Tapi dia tidak bagi tahu apa yang pelik di dalam foto tu. Jadi kami pun tertanya-tanya apa yang ada di dalam foto tu.
Lalu kami mengatur perjumpaan di rumahnya. Pada malam itu, kami berjumpa dan dia melihatkan gambar tersebut. Apa yang kami lihat di dalam gambar itu sangat mengejutkan. Susuk seorang wanita berambut panjang yang tidak dikenali tertangkap sewaktu kami bergambar. Dan itu adalah Pontianak. Dan selepas itu, kami pun bersurai balik ke rumah masing-masing dengan perasaan ketakutan. Ada bisa. Malar rasa peneh. Han? Sepakan main vape ani kan. Oh, malar. Jangan terlampau di main vape atau tu ceritamu tu. Jadi boleh kau ceritakan lagi dikit kah? Macam mana? Kamu mulai lepas satu? Lepas tu kami boleh naik kereta sampai rumah. Sampai rumah. Oh, Tidak ada yang ikut. nada. Mana sudah gambar tu? Itulah kalau gambar tu dapat disimpan kan, mungkin boleh dijadikan kenangan sampai sekarang. Tapi itulah masih misteri lah. Memang sangat misteri. Gambar Yang itu. kenapa Aku boleh yang melihat misteri tu. tu kan? Kamu kalau ada gambar tu boleh bagi aku. Oh. Aku boleh melihat tu siapa tu. Mata yang keberapa? Aku mata sampai ke 8 nih. Yang karangan ini cuma 4 lah. 1, 2, 3, 4. Memang pakai 4. Tapi kan geng, yang misterinya tuh gambar tuh, masa siang dilihatnya nada apa? Yang keesokannya malam tuh dilihatnya ada. Jadi kalau siang dalam gambar itu hilang, Hilang. malam baru ada. Ada. Ini magic. Kau coba Tapi tanya di mana yang balik gambar itu? Ini serius nih geng. Ya, atau gambar itu di dalam telepon kah atau apa? Dalam telepon. Kalau dulu telepon kan bukan jam canggih macam sekarang. Apa mode teleponmu tuh? Telepon Samsung yang licong we jadi kotanya. Tahu sudah kok. Kan? Mana? Nah, nyangku mana ada dulu mengedit-ngedit. Aku ndak tahu. Oh. Alright, itu adalah cerita kita untuk minggu nih guys, kan? Jadi siapa-siapa yang ada cerita juga yang ingin dikongsikan ataupun ada sesiapa yang bilang orang tahu cerita tentang pengalaman DJ Shark tadi tu, bolehlah terus kontak kami di talian 0128641587 di konti ini. Mungkin dia boleh ceritakan untuk berkongsi pengalaman sendiri ataupun mungkin masa tu ya pun ada. Tapi berapa ramai kamu tu? Dalam 10 orang. 10 orang Tapi dalamnya aku rasa dia ada melihat nih. Ada? Yang mengalami itu ada juga dalamannya. Mungkin boleh kita ya. Mungkin kita boleh try kontak dia lah. Kontak ya. Alah. Indah dapat. Dapat. Indah dapat. Indah dapat. Mungkin boleh suruh telefon kita atau di nombor 0128641587. Siapa kan namanya tu? Cimang. Mang. Mana kau? Nombor tu. Mang. Oh, ya ada begitu. Lainkunya sangkut-sangkut. Lainnya sangkut-sangkut dapat. Boleh telefon di lah. Di nombor telefon tu 0128641587. Dapatkah? 012 864
1587. Ataupun siapa-siapa yang mau berkongsi pengalamannya di kita dalam kitabnya segmen ini pun boleh juga. Kalau siang ada, malamnya ada. Time maghrib kali ya berasap dan timbul keluar macam kamu orang tadi kali. Jaga-jaga, sekali berasap, sekali lagi 3 asap keluar sama kamu orang bah. Selesai le. Ada ikut keluar. Apa yang tadi si Azli Bobnya kan jaga. Bob, Azli Bob, aku ndak pengen muli-muli. Rumahku di atas kan nih. Dekat sini kan. Aku yang karang Ini karangan mule. Kan bila lain sangkut-sangkut atau maksudnya ada hanger. Tapi kan bila cerita pasal benda-benda macam ini, kita ndak mau cerita mau mendalami sangat lah, tapi kita mungkin kita boleh kongsikan sedikit macam mana. Biasanya kalau macam kamu lah, kamu kan Muslim kan ceritanya kalau apa nih mau kena apa tuh baca-baca surah Al-Quran segala ayat suci itu kan untuk supaya barang itu ndak mengacau kan. Ya supaya lari. Macam kamu hari tu sana tu ada tak kamu baca-baca juga? Kamu berjalan ada. aktiviti berjalan tu? Ada juga kami baca. Ada. Biasanya sebelum buat aktiviti tu orang ni baca lah dulu, sembahyang dulu, berdoa dulu. Oh yang masa berjalan tu sebelum start tu ada, cuma yang masa sudah sampai Koboi juga ni. sampai tempat yang sarama tu, sana baru kami baca. Apanya Edmina ni? Ada sudah tu leh DJ 2 ni je. Dah sadar. Ada tadi kan memegang bahu si Fengs kan menanya mana jual era. Antara dua itu, era klip kah, era aku bagi tahu aku kami sini dah tahu di mana jual era tu. Tapi kalau kau kan Bali yang LD warna merah ada. Sini Labuan ada LD warna merah kan. Cana akan membaca tu mun migang botol. Haha indah lus. Tu bacanya. Apa lagi ni? Sekalinya hitam hitam mati. Tapi itulah kita cerita tadi. Siapa tadi tu yang akan telefon lah? Siapa? Si Mang. Dapatkan telefon. Mang, coba kau telefon dulu Mang kemarin. Kongsikan sedikit cerita wah. Siapa-siapa akan cerita. Le, kau ada cerita le? Telefon di konti le 0128641587. Woi laju kan. Pul syak cerita arah pul atu seram juga tu. Boleh. Nanti kau ceritakanlah. Yang di Sarama tu, yang kucah-kucah tu kan? Kucah-kucah. Orang mencabur. Sekali caburi, hai kusung aing. Aduh, tanya tu yang cerita kucah-kucah tu. Aduh, bisa. Orang cuci pul malam-malam. Ada kejapnya. Kita ada lebih kurang daripada 16 minit sebelum kita tutup kita punya segmen malam ni. Jadi siapa-siapa yang membuat panggilan untuk berkongsikan cerita pengalaman pribadi sendiri ataupun ada cerita yang kamu boleh kongsikan, yang mana tahu cerita-cerita dari nininya kah, dari maci-maci sebelah rumah kah, boleh terus kontak kami di 0128641587. Jap aku call ya Saleh. Okey, ditunggu. Jap Jap aku call. Jap. Mantap. Jap. Berapa minit? Berapa kajap sudah nih? Dah aku masang dulu anunya. Aku masang sini dulu. Mana kan nih? Mana? Halo belum ada. Belum. Inge yang sangkut-sangkut kan tadi. Inge sangkut-sangkut Jaga Saleh call. Cerita hantu berrep tu. Enggak Paul. Kau Paul dah ada ceritakan dikongsikan Paul. Hantu kan? Itulah nikah. Orang bawaan dah mau ikut. Ada bana. Kejap kita coba try. Halo? Ada orang kan ni? Ani orang kan ni? Halo? Bukan. Bukan. Bukan orang. Coba ditanya. Dengar dulu. Help kah tolong? Coba help kah tolong? Ani Ahmad Albab. Help kah tolong? Mana satu yang dipilih? Tolong. Tolong. Ani hantu boy. Kalau bukan. Kalau help hantu. Nasib baik ani manusia. Okey. Kita punya brother MC Saleh di talian sekarang guys. Jadi ada kan dikongsi le? Ada. Tapi mau disebut tempat itu kah?
Kalau rasa-rasanya bilang orang boleh disabot, indah mengganggu ke amanan orang lain ataupun indah menyinggung mana-mana pihak, bolehlah. Tapi kalau macam rasa jangan tak. Marah karang jiran itu. Jadi habis takut yang melimpas sana nanti barang ini kan pelintasan orang awam je betul. Oh, okey. Okey, Ya, teruskan tapi ya. kalau dah sabut nanti orang tahu jauh cari tempatnya kan. Boleh kali je. Mungkin bolehlah disabutkan. Kalau Boleh lah, aku rasa yang nama tempat yang- atau boleh, tapi jangan jangan nama rumah orang atau Mungkin ada orang yang Alamat nomor saya rumah. sendiri kali. Jalan. jalan, boleh boleh tu. Aku rasa boleh. Nama jalan. Habis Apa nama aku jalannya? mau Kongsi jua yang apa tuh orang bilang yang bagusnya kadang-kadang peristiwa tuh kalau berlaku sama kita jadi ingat Tuhan. Itu yang Itu ya? baiknya lah. Kan? Kan? Kalau Atau tidak benar-benar ingat. kalau benar, ada tuh macam tu kan? Nah, Bila sudah barang itu terjadi baru teringat. Itu yang bagusnya. Benar. Ya. Jangan nama Jadi rumah yang orang atau- ikut aku punya benar, ada pengalaman tuh benarnya aku dulu kerja di site untuk sekolah selama panuh. Oke. Oke, jadi aku tuh turun ke bandar beli tapau. Oh. Tapau untuk orang kerja di sana lah. Aha. Oke, jadi on the way balik. Tapi time itu pun minta jauh akhir bandar. Time Isya aja betul. Isya dalam pukul 7:30-8 lah macam itu. Jadi cerita ini pun batas sudah lah macam 2003 kali. 2003-2004 lah. Batas sudah tulis. Batas sudah. Jadi tidak perlu takut lah. Jadi jalan tuh memang selalu aku. Kau sama siapa tuh, Le? Ah? Eh? Sama yang tadi dalam gambar. Ada bini-bini, Le, sama kau, Le. Atuh, teruskan. Oke. Jadi masa pergi itu tidak apa-apa lah. Sudah beli tapau untuk balik itu di jalan apa nih? Jalan Bukit Timbalai. Jalan Bukit Timbalai. Oke. Nah, Timbalai naik bukit selepas pusat correctional tuh. Aha. Ya, aku ndak juga takut lah. Mana ndak juga perasaan ada apa-apa lah. Benar Tapi kan yang tuh. Dia takut dia berani. Ya. Jadi Jelas, sebab kalau ndak mana kau pilih jalan itu kan. Oke. Jadi tapi bila sudah naik tuh kan ya ada macam seliko macam es. Jadi aku tuh pun bubut masa ngangam melimpas sana melintang macam sebatang kayu besar saiznya macam badan ular lah. Wah. Tapi nampak kepala, nampak nada ikor. Nggak tahu mana kepalanya di kiri atau di kanan lah. Aduh bisa. Melintang di jalan. Aku pakai foil, aku pakai double cap masa tuh. Nggak berani langgar takut. Aduh. Takut apa-apa. Habis aku nggak pernah nampak macam itu. Aku nggak pernah nampak macam itu. Jadi berhenti. Woi, benar ya. Memang time itu ingat Tuhan benar ya. Walaupun time itu kan orang bilang mabok cinta kan hilang mabok. Wah. Tapi apa barangnya tuh, Le? Nggak, memang aku tunggu saja sambil aku selawat. Nggak batah. Hilang rupanya ya? kepalanya sebelah ikurnya aku sempat nampak lah. Aku memang lah sebab aku pikir kalau aku langgar nggak tahu apa jadi kalau aku gustan kalau lagi sekali ada di belakang macam mana itu Pak. Aduh. Basarnya macam jadi, batang kelapa, Le. Basar kau bayang Atau kalau kau langgar mengerabat dari tuh pagar ke ceritamu. pagar badannya. Dari pagar kiri ke pagar kanan tuh guardrail tuh panjang tuh ya kau nampak full bodinya Pak. Maksudnya nggak ada kau nampak ikut atau kepala. Basar jauh ular tuh. Bisa. Kenapa rumah itu jadi- baru tutup pintu kan? Tidak Bukan pintu. tahu benar ular benar. Kayak habis aku pun ada aja pernah karena pasan sebab macam jin apa semua nih. Dorang pun boleh menjelma jadi macam barang itu Pak. Atau benar. Jadi, tapi aku tunggu ya sampai ikurnya limpas separuh yang ada garis-garis putus-putus toh, pacut saja lah. Tapi bila aku tanya orang lain tidak pernah nampak barang itu. Aku saja nampak. Jadi aku percaya itu macam jelmaan jin lah. Kalau memang ada, ya balik-balik orang lain pernah nampak.
Hoh. Tapi yang aku malam itu juga yang aku perasan sebab aku ada bawa daging mentah. Iya kan minta tuh le. Mungkin dia lah. Mungkin dia lah. Iya kan Mungkin meminta. lah, tapi enggak juga malas juga kita mau sirik kan kalau siapa akan coba boleh aku rasa. Kamu try beli daging mentah, taruh di belakang kereta, Limpas sana. try bawa. Tapi enggak juga aku bang. Indah lah, maksud aku mau cakap sirik kayak indah aku pun tak tahu. Tapi itu memang punya aku macam aku bila bercerita orang tanya tuh. Benar. Ada aku bawa juga, aku bilang. Tapi bawa tapau juga, cuma tuh bah. Dalam jam berapa Tapi itu? Dalam jam berapa tuh le? pukul yang aku ingat 7:30-8 teman. Awal. Awal masih do. Awal lakat tuh, awal benar. Awal lakat. Mungkin masa itu keadaan jalan tuh pun masih galap ya kali. Oh, jalan Bukit Timbalai kan memang kan di sana. Memang di atas. Bukit Timbalai itu kan ada berapa belampung kan? Ada belampung, ada Ada juga ada tempat yang belampu lah. Atau ada tapi tidak sepanjang jalan itu lah. Enggak, tapi maksudnya macam kalau cakap tadi jangan percaya lah. Oh benar. Tapi bila akan try boleh. Paling baik aku rasa yang baru sembalik kali ke apakah kau try taruh di belakang kamu jalan sana. Oke le, terima kasih le kerana kongsi cerita tu. Okay. Alright. Ani di mana sudah nih le? Sekarang nih. On the way sudah. Oke. Jaga Jadi selesai le ya. Kalau kau seorang pastikan seorang lah. Kalau berdua pastikan berdua. Nah, kamu punya segmen. Wow. Alright, terima kasih le. Selamat malam. Jumpa nanti. Alright. Tu ya, kita punya Brother Saleh. Awal on the way ya. Oh. Kan? Ada yang menyentuh orang, ada yang mengikut. Jadi, kalau siapa-siapa rasa yang Nggak mampu berkata-kata sudah. tidak mampu berkata-kata apa-apa. Tapi banar basar tuh macam basar kelapa. Basar banar tuh. Aku biasa dengar barang itu benarnya atulah tuh. Kan barang ini kadang-kadang pandai menjelma. Itu tuh jelmaan. Ya bukannya yang mentrek betul juga. Antaranya kalau ya langgar memang ada something belakang. Iya. Jangan dicoba-coba. Alright guys, kita pun sudah hampir di penghujung kita punya segmen untuk malam ini. Ini adalah minggu kedua kita. Jadi kalau siapa-siapa yang berminat lagi mendengar cerita-cerita kami, jangan lupa untuk join minggu hadapan. Dan sekiranya ada yang ingin berkongsikan cerita, boleh PM kami di Facebook Hura DS. Hura DS bukannya Hura Downbeat Studio. Hura Downbeat Studio itulah Facebook page Hura DS. Dan juga jangan lupa juga untuk follow kami punya Facebook page dan subscribe kami punya YouTube channel. YouTube channel Hura Downbeat Studio. Siapa-siapa yang belum subscribe boleh subscribe, okay? Sekali lagi ya, kalau ada siapa-siapa mungkin macam tadi aku cakap tu lah, akan berkongsi cerita pengalaman pribadi ataupun yang bilang orang merasai sendiri pernah merasai sendiri kan, ataupun ada cerita-cerita yang daripada penceritaan makcik-makcik, orang tua-tua kah orang yang tua-tua memang berlaku benar-benar yang mau dikongsikan untuk kita perkongsikan dengan pendengar-pendengar kita nih. Boleh kongsikan dengan kami ataupun terus PM kami saja. PM saya kami. Buat satu ceritanya PM kami di Facebook Hura DS. Jadi melanjutkan cerita pasal barang itu tadi yang si Saleh itu yang batang kelapa. Maknanya mungkin barang itu betul. Batang paip. Dari mana ulahnya tuh batang paip tu? Nah, anyangku. Rumah tu belum tutup belakang tu boy. Kamu paibun kan? Rumah tu panggil dia tutup. Tapi tarang pulang tuh. Itulah sudah tutup lampu, tutup lampu kamu tu. Tutuplah. Tidur dah. Dorang adik. Tutup lampu lah, oi. Tapi antu boy, dalam galap ani balampung. Ada jo nyamu yang suka main lampu tu. Ada. Ada. Antu? Ada tu ya di sini. Aku kan bercerita nih. Den, boleh Den. Nanti kalau ada akan diceritakan atau mau dikongsikan, boleh PM kami ataupun jangan lupa minggu akan datang. Lambat kau Den. Yang kali awal dikit. Pasal segmen kita ni ya berupa macam podcast. Kita cuma bersiaran selama 1 jam saja. Indah boleh bata-bata. Pasal barangan ni kalau terlampau bata, sekarang lain jadinya. Makin hampir. Aku takut yang jiran belakang rumah sebelah tu bising katanya. Oi, sudah tak tidur. Sampai dah nutup pintu. Nak mau terlihat. Nak nutup pintu.
Macam ada orang jendela tu. Cok cubuk boy. Ih, Siapa kan tu? sama-samar. Oi, tidur. Sama-samar ya. Nggak tahu orang tu. Ada lampu tus kah? Oh, main tu mungkin main gule. main kerem. Dalam rumah main kerem. Main kerem cuman ni. Main kerem. Selesai. Main Au kerem. mana? Apa yang mana? Kes mahuk lah. Au mana lagi-lagi time Covid kan. Apa kan cerita dorang ni? Coba kita baca dulu. Kurasa lepas dari ramu ya lalu apa ni si pula nampak sebelah pagi jam 4 macam tu bilangnya time tu ya mau terus hilang mauknya. Aduh. Benar lagi-lagi time Covid kan, tambah lagi cerita 4 kan next week. Apa tu? Apa lagi ni? Ada Juni kerang arah tangga. Jangan. Habis kefeng semalam ni ada tu denganmu. Jangan coba tu. Jangan. Oi, tidur. Atau rumah tu tutup. Matikan lampu. Tu anak bini-bini ada di atas tu. Suruh tutup jendelanya. Biar ada orang. Biar dah. Berburung. Selesai. Jangan melanggar orang. Kamu terbang-terbang boleh, jangan melanggar. Wih. Hah? Apa tu? Selesai. Apa tu? Jadi sebelum kita Nak kanyang ya ko. lagi. Bob. Dah tu Bob. Kami suruh yang mulai dulu. Payah je tu dan sebab ia rambut panjang je. Selesai. Mulai ku dulu tinggal je. Alright, kita sudah di penghujung rancangan ya. Alright guys, terima kasih banyak kita punya viewers. Jangan lupa lagi minggu hadapan dengan cerita-cerita yang kita akan kongsikan yang mungkin lagi-lagi seram lah. Tu ya. Jaguar tu ni. Dan jangan lupa juga esok kita ada segmen Sanchez. Jadi sebelum kita say bye-bye, Syak mungkin kau akan disampaikan dulu. Ya, ada sedikit yang coba. mau sampaikan. Boleh kan? Boleh. Tapi yang aku mau sampaikan ni memang bukan berkenaan dengan mana-mana lah. I mean yang betul-betul penting lah sikit. Okay. Dapat jawab kan? Boleh, teruskan. Okay, ini aku sebagai wakil saya lah. Memang ada berkenaan dengan diriku sendiri juga ataupun daripada aku punya pihak lah mana-mana. Sekarang ni Hospital Labuan bagian tabung darah, dorang punya tahap simpanan darah memang dalam tahap minima. Jadi kita minta jasa baik warga Labuan. Jika ingin membuat derma darah, bolehlah datang terus ke bakmal darah ataupun tabung darah Hospital Nucleus Labuan. Dan satu pack darah, satu orang yang menderma boleh selamatkan 3 nyawa. Begitulah. Yes, memang kita mohonlah mana-mana yang dapat kita memohonlah pahala free untuk warga-warga Labuan bersama-sama untuk membantu dalam tahap pihak minima hospital di mana mereka sekarang ni kekurangan darah. darah. Apa-apa jenis darah sangat-sangat diperlukan. Kan macam siapa yang banyak darah tu. Bukan darah. Darah. Siapa yang banyak? Paul, kau bisa Paul. Aku tahu kau banyak darah Paul. Jadi rajin-rajin ke hospital mendarma. Mana-mana yang dapat darah. Tapi benar, ini adalah juga info yang kita dapat lah, di mana hospital memerlukan warga-warga sesiapa yang sudi menderma darah, di mana boleh datang pada inilah sangat minimal lah tabung darah di Hospital Labuan. Untuk pagi sampai jam 11 kalau mau datang pagi, petang bagian derma darah tu buka jam 2 sampai jam 5. Jam 5. Di mana tempatnya akan pergi sana? Hospital Nucleus ke Hospital Nucleus? Hospital Nucleus. Dan terus ke kaunter apa ni? Kecemasan ataupun di mana? Bagian darah, dah pasti. Tapi tabung darah lah. Okey, mungkin siapa-siapa yang mau pergi sana nanti untuk buat mau menderma darah boleh terus ke kaunter kecemasan untuk pertanyaan ataupun boleh terus pergi depan lobi itulah, kan? Ya, boleh bertanya ada tu. Depan sana boleh tanya terus di sana. Yes. So ada lagi, Syak? Ya, untuk yang info itu je lah sama sampai. Tak ada lagi. Apa-apa kata terakhirmu? Okey, yang kata terakhir lah. Si DJ Feng cakap aku ada tinggal 3 Jumaat, hari ini 1 Jumaat. Selesai. Aku ada baki 2 Jumaat lagi.
Gatal pala aku terus. Jumat keempat. Oh. Mungkin aku tiada sudah di sini. Selesai. Ku bakar lu pula tuh. Oke, kita pun sudah di penghujung rancangan. Terima kasih banyak kita punya viewers. To all the viewers, thank you so much karena sudah sudi melayan kami punya join kita punya live yaitu Urban Legend Labuan, di mana kita berkongsi cerita di mana pengalaman ataupun bilang orang cerita-cerita yang kita dapat, cerita-cerita mistik macam tu kan. Minggu hadapan kita akan bawakan lagi satu cerita yang mungkin lebih menarik untuk dikongsikan. Jadi guys, stay safe out there. Jaga diri anda. Walaupun kita sekarang sudah PKPB, itu tidak bermaksudnya kita boleh bersenang lenang ataupun sesuka hati berjalan-jalan pergi kemana saja beramai-ramai. Kita masih lagi berdepan dengan virus. Yes, kita masih lagi cuba memutuskan sepenuhnya rangkaian COVID-19 ni. Jadi kita masih kena patuhi SOP lah. Apa-apa pun, terima kasih, salute to all the frontliner dan selamat malam. Jangan takut dan jangan segan. Tutup mata, kasih mati lampu. Tidurlah. Alright guys, thank you. Bye. Boy, iya boy. Boy, dari mana kau boy? Udah di luar boy. Wah, join nggak boy? Ini punya segmen baru nih. Segmen apa boy? Apa tuh namanya? Apa tuh lagi? Segmen seram boy. Segmen hantu, seram. Segmen setan nggak boy? Kan, Urban Legend bah. Apa kan kau? Jangan main-main Boy, selesai kau boy. Apaan kau boy? Boy. Oke boy. Jangan jauh marah. Kamu masih kerja nih kah? Segmen apa tuh? Urban Legend. Tahu boy. Oh, kamu takut kah? Tanganku sini. Kau datang undangan ya tadi? Baliknya apa boy? Urban Legend. Pastikan anda bersama kami setiap malam Jumaat jam 8 malam hanya di Urban Legend Labuan dalam Live Talk with Hura DJs. Selesai.